Ayo Mbah, senyum-senyum tuh Mbah. Ini kan ya, hanya transaksinya aja ya. Kalau masuk ke mobil ini kapan? Kapal sampit apa?
satu hari itu berapa kilo itu? Dan ini sendiri. Bukan bakso. Oke. Bukan bakso kebanyakan. Wah, tuang tadi ya. Mantap. Abang Kon itu tidak punya kemaluan. Mana motor abang dah? Hah? Ini yang sebelah sana nih. Apa? Bawa. Aku sudah nanam. Karena bawa belum